Ok, bộ phận này cho nó chừng muối nhằm hai một con ngọc nía chẳng dương bởi vì nó có quá dương cách mà choran DC tới thằng trong DC tới dương qua ta power adapter dương miền thằng trong group art chẳng à. Here's the points we show you when measuring the power adapters. Okay, this voltage is okay or not. But sometimes បងប្អូនទាំងគ្នាឥឡូវកាមេរ៉ា Wi-Fi របស់ខ្ញុំកាមេរ៉ាលេខ3ហ្នឹងវាដំណើរការជិះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងគ្នាតើវាបញ្ហាអីចឹងណា Okay, we show you about the Wi-Fi cameras, what is the problems, why it is not working, so we show you បងប្អូនទាំងគ្នាមុននឹងចូលដល់ការចែកមើលនឹងខ្ញុំបတ်របស់យើងបើសិនជាបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន subscribe ទៅ channel របស់ខ្ញុំឬក៏ follow Facebook របស់ខ្ញុំសូមជួយ subscribe ទៅ channel របស់ខ្ញុំហើយនិង follow Facebook page របស់ខ្ញុំនឹងផង Okay, for who new not just subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. Okay, please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. Also like share my video to get more video and more links from this. Okay, now we go to the topic together. Okay, បងប្អូនឡើយយើងចូលទៅដល់ធានបទយើងអស់គ្នា Okay, let's go. Okay, បងប្អូនទាំងគ្នាចំណុចទី1ខ្ញុំឲ្យបងប្អូនអស់គ្នាចឹងយើងបើមានឧបករណ៍វាស់យើងកាច់មកចរន្ត DC ទៅខាងចុង DC ទៅយើងវាស់តា power adapter យើងមានតាំងចុងគ្រប់អត់ចឹងណា Here's the points we show you when measuring the power adapters. Okay, this voltage is okay or not. But sometimes the voltage okay, but we're not sure. The power adapter is good. Okay. ចឹងបងប្អូនពេលមើលទាំងចុងគ្រប់ហើយក៏យើងប្រកាសថា power នឹងល្អដែរ power adapter ហ្នឹងអានេះគ្រាន់តែចំណុចទី1ដែលខ្ញុំប្រាប់នេះយើងហៅថា power adapter phase 1 power adapter. Okay. And the seconds maybe the camera is defective ចំណុចទី2ហ្នឹងវាអាចនឹងកាមេរ៉ាហ្នឹងខូចហ្មងអញ្ចឹងណាតែទៅកាមេរ៉ាហ្នឹងវាមិនងាយខូចទេអញ្ចឹងណា mostly the camera is not very fast to damage to defective. Okay, ហើយចំណុចទី3វាអាចមកពីកាមេរ៉ាយើងហ្នឹងវាចាប់ Wi-Fi អត់បានវាចាប់អ៊ីនធឺណិតយើងអត់បានអញ្ចឹងពេលចាប់អ៊ីនធឺណិតយើងអត់បានអញ្ចឹងក៏វាធ្វើឲ្យកាមេរ៉ាយើងហ្នឹងអត់ដំណើរការដែរអញ្ចឹងណា The search your camera sometimes we cannot connect to the Wi-Fi routers because sometimes we use for a long time the cameras it will the weak we can say like low the qualities, low the power connection of the camera of the internet. Sometimes your camera it cannot connect to internet. This one the third point also. So when your camera it cannot connect to internet, you make sure you can use the LAN cable, the internet cable to connect from the camera to your Wi-Fi routers. If it's working fine, it's good. Okay. បងប្អូនបើសិនជាកាមេរ៉ាយើងអត់ដំណើរការហ្នឹងយ៉ាងទី3ហ្នឹងបន្ថែមវាអាចមកពីកាមេរ៉ាយើងវាអត់វាខ្សោយពេលយើងប្រើយូរវាអាចចាប់ Wi-Fi បានអញ្ចឹងដើម្បីចង់បញ្ជាក់ច្បាស់បងប្អូនអាចយកខ្សែអ៊ីនធឺណិតមកបងប្អូនមានដាក់ដោតជាប់ជាមួយនឹងនេះ Wi-Fi ហ្នឹងកន្លែងខ្សែហ្នឹងដោតចូលក្នុងម្ខាងហើយដោតម្ខាងទៀតទៅខាងWi-Fi របស់យើងទៅវាដំណើរការមិនល្អហើយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងចំណុចទី3នេះបទពិសោធន៍ដែលខ្ញុំអាសាជួបទូទៅអ្នកទាំងអស់គ្នា
វាអាចនឹងខូចpower adapter នេះច្រើនជាងគេអញ្ចឹងណាភាសាវាដំណើរការយូរវាខ្សោយដល់ពេលយើងវាស់ទៅឃើញតង់ខ្យងគ្រប់មែនប៉ុន្តែវាអាចដំណើរការបានទេភាសាតង់ខ្យងគ្រប់ប៉ុន្តែដល់ពេលយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹងចូលមកពិភពជាមួយនឹងកាមេរ៉ាទៅកាមេរ៉ាយើងដំណើរការកើតទេភាសានេះខ្សោយអញ្ចឹងមានន័យថានឹងខូចយើងត្រូវដូរថ្មីអញ្ចឹងពេលយើងដូរថ្មីយើងត្រូវពិនិត្យផងយើងទាក់ទងចរន្តនេះមិនសូវជាបញ្ហាទេទាក់ទងចរន្តនេះបញ្ហាសំខាន់គឺតង់ចុងរបស់យើង12 V កាមេរ៉ា12 V យើងត្រូវយក12 Vដូចគ្នាអញ្ចឹងណាហើយនឹង50 Hz អញ្ចឹងទៅសិនខុសវាធ្វើឲ្យកាមេរ៉ា Wi-Fi យើងឆេះអញ្ចឹងណា Because for my most experience it's power adapters easy to devices one the incoming video show you the voltage is okay is enough but when you connect with the load with the camera so this will become the can say the weak not give so much power to the camera so the camera is not working. So when you buy the new one for replacement, should focus all the voltage, DC voltage 12 volt. With your camera 12 volt, we should buy for 12 volts, okay? And for the current, it's no problem. Current should higher than similar nearly so higher than 2 amps, it's no problem, okay? And the second is the hertz. If your camera use 60 Hz, should use 60 Hz. Your camera use 50 Hz, should buy the 50 Hz. Okay. So the point concentration, the voltage and the current, the voltage and the hertz. Okay. And my camera also after checking. So it will problem with the power adapters. After I will replace the new power adapter, I will show you. Okay. ចឹងបងប្អូនតបអ្នកនរគ្នាទិញ power adapter ថ្មីដាក់ទៅសំខាន់លើតង់ចុងហើយនឹងfrequency អូខេចឹងរបស់ខ្ញុំនេះវាខូច power adapter ចឹងខ្ញុំនឹងដាក់ថ្មីឲ្យបងប្អូនមើលហើយនឹងតើវាដំណើរការមែនអត់ហើយខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនគ្នាអូខេ Okay, now I connect the black one. Okay, this one, the new one. Okay. So let's see the cameras. Is any movings? Okay, do you see this cameras moving? So when it moving like this you can say. 100% is working okay ចាំបងប្អូនពេលយើងឃើញវាដំណើរការ work អញ្ចឹងវា200ច្រើននឹង working អញ្ចឹងដំណើរការអញ្ចឹងណាអូខេចាំបន្ទាប់ពីឃើញវាដំណើរការហើយយើងនឹង check ក្នុង app បន្ថែមទៀតតើវា ដំណើរការឃើញរូបភាពពិតប្រាកដមែនអត់អញ្ចឹងណា Okay, so after the rotation of this, so we continue to check and the app it can below can see the camera sit or not, okay? The teeth, okay, here have called this one the top. ចឹងនេះនៅកន្លែងតម្លើងផ្ទាល់អញ្ចឹងណាចឹងវាដីច្រើនបងប្អូនអរគ្នាបងប្អូនអរគ្នាឥឡូវវាដំណើរការធម្មតាបន្ទាប់ខ្ញុំដូរ power adapter អញ្ចឹងណាបងប្អូនឃើញកាមេរ៉ាលេខ 3 អញ្ចឹងណា Okay, so now it is working so the camera is number 3 after I replace the power adapters
បាទហើយអរគុណបងប្អូនទាំងគ្នាដែលបានទស្សនាវីដេអូខ្ញុំពីដើមរហូតដល់ចប់បើសិនជាបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន Subscribe YouTube Channel របស់ខ្ញុំឬក៏ Follow Facebook Page របស់ខ្ញុំសូមជួយ Subscribe YouTube Channel របស់ខ្ញុំហើយនិង Follow Facebook Page របស់ខ្ញុំដើម្បីផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗបន្តទៀត Okay for not just who new not just subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. Okay, please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page to get more video and more knowledge from me. Okay. Have any problem can comment here. Okay. បងប្អូនមានបញ្ហាអាច comment ក្រោមបាន Okay. អរគុណជួបគ្នាវីដេអូក្រោយ